Bu leyhada iştirak etken insanlar yırcı degil. Olar aytqan yırlarını balalıqta doğmuş köylerinde yaşap, ana-babalarından, bita-qartbabalarından eşitken ediler. Lâkin özlerine bu yerlerde yaşap bu türkülerni yırlamağa fırsat olmadı. Sürgünlik olmağan olsa edi, bu qaramanlarnıñ sesleri ömür boyu öz topraqlarında yañğıraycaq edi. Şimdi ise, çoq yıllar keçken soñ, iştirakçilerimizge doğulğan yerlerinde türkülerini yırlamaq qısmet oldı, keçke qalğan türkülerini. Niyar, qayda kittiñ? Qoluñnı bermeyceñmi maña? Mına, bunı averçende, Eskender, legen qoyıp çamaşır çıqarıla edi averçende. Bundan ayvanlar suv içediler. O yerde balaban aşlavı bar edi. Baq, bir şey qalmağan. Krantlar, neme, trubalar ketedi edi. Совсем çoq, kem bir şey qalmağan. Çıqtım Yalta yoluna, Mindim faytuna, aman. Çıqtım da Yalta yoluna, Mindim faytuna, aman, Faytonımnı dişlâsı 100.000 altından, Faytonımnı dişlâsı 100.000 altından. Yandım, anem, men yandım, Eller sözünden aman. Yandım, anem, men yandım, Eller sözünden aman. Ağlay-ağlay ayırıldım Elâ közümden. Ağlay-ağlay ayırıldım Elâ közümden. Yanarım men, yanarım, Şoña da yanarım, aman. Yanarım men, yanarım, Şoña da yanarım, aman. Dostlar baña duşman oldı, Oña da yanarım. Dostlar maña duşman oldı, Oña yanarım. Arabacı Bilâlnıñ qızı Cevair. 1937 senesi Qırımnıñ Bağçasaray bölgesinde bulunğan Manğup Qale yolunda yerleşken Adım Çoqraq köyünde doğula. Sürgünlikte yedi yaşlı qızçıq olmasına baqmadan, ale daa o facianı hatırlap ağlay. Qorantası ile Özbekistannıñ Samarqand bölgesine baqqan Galla Aral qasabasına bağlı Koytaş köyüne tüşe. Sürgünlik toprağında bir afta devamında qardaşları ile aç yatıp hastalanalar. Dört qardaştan eñ kiçkenesi açlıqqa dayanamayıp rametli ola. Vatanımız Qırımğa 1990 senesi avdet ola. Doğulğan köyüne yerleşip olamay, çünki bir zamanları tahminen 80 qoranta yaşağan köy sovet ükümeti tarafından yernen yeksan etildi. Künümizde o yerge barıp çıqmaq pek qıyın. Ve o topraqta 72 yıl evel Adım Çoqraq köyü olğanınıñ tek ispatı, köyniñ ortasında yerleşken su çoqrağı ile pek siyrek ayaq tübünde rastkelgen kiramit parçaları. Şimdiki vaqıtta Cevair bita Qırımnıñ Qurman bölgesine bağlı Beşüylü köyünde yaşamaqta.